none aha muri Kongo mu gihe amasasa akomeje kuvugira iwarikare Kinshasa ho havutse indi ntambara politiki ishobora guhindura hazaza h'igihugu. Mu burasirazuba abaturage bakomeje guhunga imirwano mishya hagati ya AFC M23 ndetse na wazarendo mu gihe mu rwa mukuru Kinshasa guverinoma yamaganye urugomo rwabaye mu myigaragambyo batavuga rumwe na leta. Ibi byose kandi biri kwa mu gihe ari imakazi kume kuhindurwa ry'itegeko nshinga ndetse no ku mwanya dini rikwiye kugira mu miyoborere ya Kongo. Kongo hagati y'imirwano yo muri warikare impaka ku itegeko nshinga ndetse n'imyigaragambyo Kinshasa byakomeje kuba gaterera nzambakanye na wanzamba. Nonanga mu gihe Republika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje guhangana n'ibibazo by'umutekano mu kimurasirazuba bwa kino gihugu, hakomeje kuvuka impaka za politike n'imibereho y'ibihugu, ibintu bikomeje gushyira Kongo mu bihe bikomeye cyane. Mu kanya kashize tetware kare mu ntara Kivu y'Amajyaruguru hongeye kuba isibanuro ry'imirwano hagati y'abarwanyi ba AFC M23 n'imitwe y'abazarendo mu gihe Kinshasa ho habera imyigaragambyo batavuga rumwe na leta yaranzwe n'imvururu, naho bamwe mu bayobozi b'amadini yigenga bo bakomeje gusaba ko itegeko nshinga ryahindurwa kugira ngo igihugu kive mu ihame rya leta idafite idini. Ubu ngubu warikare yongeye kuza mwuka mubi cyane muri teritwari ya warikare. Amakuru aturuka muri groupement ya Ikobo avuga yuko abaturage batanu mu gace ka Rusamambo batawe muri yombi n'abarwanyi ba AFC M23 bakeka gukorana n'imitwe ya wazarendo. Abaturage ngo bafashe guhera tariki ya 11 Kamena 2026 bivuga ko bashinzwe guha amakuru wazarendo ku ngendo n'aho abarwanyi ba AFC M23 bari muri ako karere. Amakuru atangwa n'abayobozi b'inzego z'ibanze agaragaza yuko bafatuye mu ngo zabo mbere yo kujyanwa ku birindiro bya AFC M23. Hari kandi n'andi makuru avuga yuko bashobora kuba barajyanwe muri Bureusa umurwa mukuru wa groupement Ikobo abo bivuga yuko bagifungiye kugeza ubu ngubu. Ibi kandi byateje impungenge imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu ndetse saba yuko uburenganzira bw'abaturage bwakubahirizwa kandi hakabaho gukurikiza amategeko mpuzamahanga arengera abasivile. Mu gihe ikibazo cy'abo baturage gikomeje gukurikiranwa kandi indi mirwano ikomeye yongeye kubura mu gace ka Luola kari muri groupement Kisimba. Amakuru ava muri kano karere avuga yuko kuva tariki ya 13 Kamena 2026 kugeza ubu ngubu abarwanya ba AFC M23 abaturutse mu duce twa Katobona Ihura bagabye ibitero ku birindiro bya wazarendo, ibintu byakurikiwe n'imirwano ikomeye yakoreshejwemo intwaro zirimire ndetse n'izoroheje. Abaturage mu duce twa Minjenje, Meti ndetse n'ahandi hakikije Luola bavuga yuko bagize ubwoba bukomeye cyane, benshi bahitamo guhunga cyangwa se kwihisha mu mashyamba kugira ngo birinde kugwa muri iyo mirwano. Abayobozi muri ako karere bavuga yuko nibura imidugudu igera kuri 11 muri groupement Kisimba agenzurwa na AFC M23 kandi ko ibikorwa bya gisirikare biri gukurwa bishobora kuba bigamije kwagura ibice uwo mutwe ugenzura muri warikare. Nubwo kugeza ubu ngubu nta mibare yemeye y'abapfuye cyangwa se abakomeretse iratangazwa, ariko abaturage bavuga yuko ubuzima bwabo bukomeje guhungabanywa n'intambara zimaze igihe kinini mu burasirazuba bwa Kongo. Mu gihe kandi ikibazo cy'umutekano gikomeje guhangayikisha abaturage benshi, igihugu kiri no guhangana n'impaka nshya kwihindurwa ry'itegeko nshinga. Umushumba mukuru Ronald Matebwe Lambalamba, umwe mu bayobozi bakuru w'umuryango w'amadini yigenga muri Kongo, yasabye ko hahindurwa ingingo ya mbere y'itegeko nshinga kugira ngo igihugu kive mu ihame rya liesite risobanura ko leta idafite idini ryihariye. Uyu mushumba yavuze ko icyo cyifuzo gitanga nk'umuyobozi w'idini n'umuturage wa Kongo atari nk'umunyapolitiki usanzwe. Yavuze ko yifuza ko Kongo yagurirwa inama ku mugaragaro binyuze mu itegeko nshinga, ashimangira ko ibintu bijyanye n'ivugurwa ryaryo bikwiye gukemurwa n'abanyapolitike gusa. Icyakora kandi iki cyifuzo cyateje impaka zikomeye. Hari ababonye ko gushyira imana mu itegeko nshinga byafasha kongera igihugu indangagaciro n'ubumwe, mu gihe abandi bavuga ko gukomeza ihame rya leta idafite idini aribyo bituma amadini yose agira uburenganzira bungana kandi bikarinda ivangura rishingiye ku myemerere. Abasenguzi bavuga yuko iyi ngingo ishobora gukomeza guteza impaka mu gihe igihugu gisanzwe gifite abaturage bafite imyemerere n'amadini atandukanye. Nubwo kandi ibyo byabaga, ku rundi ruhande guverinoma ya Kongo yamaganye ibikorwa by'urugomo byabaye mu myigaragambyo batavuga rumwe na leta bere Kinshasa kuva tariki ya 12 Kamena 2026 kugeza ubu. Mu itangazo ryashyizwe hanze ahagaragara, guverinoma yavuze ko imyigaragambyo yaranzwe n'imvururu zasize abantu benshi bakomerekejwe, harimo abigaragambyaga ndetse n'abashinzwe umutekano. Yanatangaje ko habaye ibyangiritse byinshi birimo imodoka zatwitswe ndetse n'ibindi bikorwa remezo byangiritse cyane. Leta yavuze ko yatangiye iperereza rigamije kumenya neza uko ingibi byabaye ndetse n'ababigizemo uruhare, mu gihe minisitiri wa leta ushinzwe ubutabera yamaze kugirana ibiganiro n'abayobozi b'amashyaka bireba. Guverinoma kandi yongeye gushimangira ko yubahiriza uburenganzira bwo kwigaragambya ndetse no gutanga ibitekerezo, ariko isaba ibikorwa by'uburyo bwubahiriza amategeko kandi budahungabanya umutekano rusange. Yanahamagariye abanyapolitike n'abaturage kwirinda ibikorwa cyangwa se amagambo ashobora guteza imvururu, ahubwo bagashyira imbere ibiganiro ndetse n'ubwumvikane. Ibi kandi byose bibaye mu gihe Kongo ikomeje guhangana n'ibibazo byinshi icyarimwe. Mu burasirazuba bwa kino gihugu haracyakomeje imirwano hagati y'imitwe yitwaje intwaro n'ingabo zitandukanye, abaturage kandi bagahunga ndetse bamwe bakabura uburenganzira bwabo bw'ibanze. Muri politiki nabwo impaka kuhinduka ry'itegeko nshinga zikomeje gufata indi ntera, bugiye n'imyigaragambyo n'amakimbirane hagati ya leta n'abatavuga rumwe nayo bikomeje rwose kugaragara Kinshasa. Abaturage benshi bakomeje gutakamba basaba ko kino kibazo cy'umutekano gihabwa umwanya wa mbere
kuko aricyo gikomeje kugira rwose ingaruka zikomeye cyane ku buzima bwabo bwa buri munsi. Abasenguzi bavuga yuko amahoro, ibiganiro bya politike ndetse n'iyubahirizwa ry'amategeko aribyo bishobora gufasha Kongo kuva muri bino bibazo ndetse no kugera ku ituze rirambye. Ariko rwose birakomeye cyane bitewe nuko ku mpande zombi buri wese akurura yishyira. Ngaye nguko uko byifashe muri Kongo. Njye ndacyari mu Nyabari Obed wageze gaya makuru, naye ngiyi ni Obi Time News uruteze amatwi. Obi Time News.